Salim. Syekh Abu Bakar bin Salim nyan lam cerita nyan, tiep malam nyan geurawon geujak pasoe ie lam meuseujid. Dipasoe ie lam meuseujid, ubena meuseujid di kota Tarim nyan keu ratusan meuseujid. Nyan lam simalam abéh geupasoe ie. Ureuëng tajak seumayang suboh, ka peunoh ie lam kula. Teuawai hana meusoe-soe pasoe ie lam kula sabe. Tajak seumayang suboh ka peunoh sabe. Ban saboh watée jak lom lé ureuëng Syekh Abu Bakar bin Salim. Tiep malam sampai meuninggai. Dan tiep uroe geumeuseudeukah ruti keu ureuëng fakir 1000 krek. Dan nyan teumasok ureuëng nyang le geubri raseuki lé Allah. Jadi geumeuseudeukah tiep uroe. 1000 krek tiep uroe meuseudeukah ruti. Pasoe ie lam meuseujid. Makanya salah saboh amalan para habaib nyoe meunyoe untuk geutanyoe supaya até teuh leumoh, ipeugléh kama manoe. Ti masa tayue murit kan? Hanté meugleh keudroe. Ha, meunyoe tanyoe peunyakét até ka ibeudôh lam até, kana peunyakét angku, sombong, meucut, galak, peurayeuk-rayeuk droe, nyan jak peugleh WC untuk poh ata nyan. Bék WC kama droe, WC umum. Nyoe WC kama droe, ureuëng asoe jeuet. Ada abu-abu rayeuk pi geupeugléh keudroe, WC kama droe, nyoe WC umum cit jak meunasah. Jak peugleh WC meunasah meutinjok. Nyan untuk tapoh até tanyoe bék ibeudôh peunyakét embong. Nyan ban cara. Teuh hana tem kan? Na salah sidroe ulama nyang terkenal, Syekh Mutawalli Sya'rawi nyang di Mesir. Nyang nyan teuh seumeubeuet, teumasok ramé ureuëng deungoe ceuramah pengajian nyan trok 10-10 ribée. Maknanya meunyoe ramé ureuëng ikot beuet kan ibeudôh peunyakét ujub lam até, ibeudôh hék bak takontrol nyan. Nyan lé geuwoe beuet kadang-kadang jak peugleh WC umum. Peugleh WC umum untuk geubôh peunyakét até nyan, untuk geupoh. Ijih, peunyakét até nyan harôh talawan. Meuseu tanyoe benci keu sidroe ureuëng geusoe paleng beungéh. Nyan cara talawan tajak meugét ngon ureuëng nyan, mak gadôh peunyakét benci. Nyoe tabeuteun, han gadôh. Ha, nyan lagée nyan ibeudôh nyoe peunyakét embong, sigalak peurayeuk droe dumpu-dumpu meu'en peutunyok peurintah. Padahai broh taeu keu han tatem cok keudroe, padahai ngon gaki tasipak mantong, ka rhot lam lueng broh, han tatem hôi santri, hai, cok broh pinah-pinah. Man nyoe taprotes lah, hai, untuk tadidik awak nyoe, didik awak nyoe. Meuh broh ka taeu keudroe, cok aju jih, sira tawoe bilék. Meumpok broh tacok aju, tatiek mantong broh, keupeue nyang broh, saboh bungkôh bu broh inan. Ha, hôi santri lé. Ha, ladôm hana santri keu lôn geutem jak hôi, jak pugoe, jak boh broh bunoe. Dah geuboh gobnyan, nyan dum na ka meuganggu gob ka. Ha, meuganggu ureuëng na teungeut lom jak pugoe gob. Dah geuboh ju keudroe ka bunoe kali. Jadi lagée nyan jih cara tapoh até tanyoe. Nyan nyang geupeubuet lé para ulama, ureuëng saleh lagée nyan. Jak peugleh toilet nyan salah saboh cara untuk poh peunyakét até. Tapi bék toilet kama droe, toilet umum. Ya bak terminal keudeh. Ha. Itheun nyan, hai itheun berarti dia na peunyakét lam até teuh. Hai itheun, masa hana cocok sagai lôn bak boh ka useumeubeuet. Mahali useumeubeuet dayah jak peugleh WC meunasah na. Ha, aneuk murid kot jai ka taseumeubeuet, masa tanyoe jak peugleh nyan. Berarti meunyoe mantong na isah nyan lam até, berarti até mantong bermasalah nyan.